Nah, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau itu wali kutub, karinya wali kutub lagi, Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir Jilani, pimpinan segala wali. Apa ujar Sidin, perkataan Sidin? Aku tidak lebih baik daripada 7 golongan. Nah, Sidin untuk wali Sultanul Aulia sudah. Aku Sidin kada lebih baik daripada 7 golongan. Kalau kita hendak mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat, keberuntungan dunia dan akhirat, kemudian hendak dipilih Allah menjadi orang yang baik, maka 7 golongannya harus kita pandang lebih baik daripada kita. Apa yudok dia? Di pipi ini ada putih sedikit, dihirang sedikit nah. Datang di dokter, aku memeriksa dahulu. Diperiksa oleh dokter. Sekalinya aja dokter. Nang hirang nang sedikit neng ini bang kulit dia nang asli. Mbah nang lain apa dok ya? Nang lain tuh panau aja hibak jar. Kan? Jadi kita kebanyakan nang kayak itu. Kita katuju maminandui, melihati kejelekan-kejelekan orang lain, tapi kita kada pernah melihat kejelekan kita seorang. Ini nah kita dudukan nih. Kita dudukan di sini bermaghrib, kita berjamaah. Sembahyang sunat kita 6 rakaat imbah maghrib. Mengaji pulang kita sama-sama menuntut ilmu. Jangan pernah merasa baik daripada orang-orang nang di luar. Cari nang kada baiknya dalam diri seorang. Nang di wadah orang cari nang baiknya. Tentu kalau ciri-ciri orang nang hendak dipilih Allah menjadi orang nang baik, inya mencari celaknya seorang, kada mencari ceraknya orang. Makanya julun pernah ulun mengatakan mapandir ulun melihat panau di belakang orang nyaman, tapi melihat panau di awak diri seorang ngalih. Ya kalau kecuali baca ramin. Cara minnya apa? Iya ilmu agama. Bila selama kita kada pernah belajar ilmu akhlak atau ilmu tasawuf, maka kita kada pernah tahu mana nang aib-aib diri kita. Kita merasa baik tuh bang terus. Padahal korengnya hibak, cuman kita kada tahu. Kita hakun aja, ampun maaf, kita hakun aja bila garing itu nah. Hakun aja berobat habis duit banyak mau obati nang garing tadi, nang sakit tadi. Tapi kenapa imbah hati kita nang berpenyakit kada pernah kita memikirkan di mana mencari obatnya. Ya kalau padahal penyakit hati itu nang maulah kita bisa kada bahagia dunia dan akhirat. Contohnya aja sebuting nang kita bahas minggu nang telah lewat, hubud dunia itu salah satu penyakit hati. Maka hubud dunia kullu ra'su kulli khati'atin. Hubud dunia, cinta lawan dunia itu kepalanya, dedengkotnya segala kejahatan. Nah, pajar Habib Ismail itu kepala ahoynya. Bila orang sudah hubud dunia, sarabaan tuh diambilnya. Bila orang sudah hubud dunia, kada mungkin laginya zuhud. Bila orang sudah hubud dunia, kada mungkin laginya qanaah. Bilanya sudah hubud dunia, kada mungkin laginya hakun nang pina wara, nang bersifat hati-hatinya hubud dunia sudah. Nah, kada pernah kita mencari, kada pernah kita maobati hati kita nang berpenyakit bangaran hubud dunia. Tapi bila orang kita sambati behimat, inya tuliat tijar dari besukan begawi sampai jam 10 malam kada tuhuk-tuhuknya kaja, padahal seorang hubud dunia juga. Tapinya orang nang dilihati nyaman, diri seorang alih melihati. Bila melihat sesuatu tuh nang kada baik, boleh kakan wadah diri seorang, oh aku kayak itu juga sakuleh. Itu nah. Jangan melihat nang kada baik tuh orang terus. Dudukan di majelis taklim melihat orang lewat bahnya itu kada suara lu ke majelis, ya seorang gin hanya aja juga ke majelis mau. Tuh gin mencar makanannya banaham. Yalah, jangan katuju melihati orang nang buruk-buruknya. Nah, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau tuh wali kutub, karinya wali kutub lagi, Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir Jilani, pimpinan segala wali. Apa ujar Sidin, perkataan Sidin? Aku tidak lebih baik daripada 7 golongan. Nah, Sidin untuk
Sultanul Aulia sudah. Aku di sini kada lebih baik daripada 7 golongan. Kalau kita hendak mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat, keberuntungan dunia dan akhirat, kemudian hendak dipilih Allah menjadi orang yang baik, maka 7 golongannya harus kita pandang lebih baik daripada kita. Yang pertama, ujar Sidin, yaitu orang yang lebih tuha daripada aku. Nah, nang tuha-tuha daripada kita, maka kita pandang Sidin lebih mulia daripada kita. Kayak apakah kelakuan Sidin, kayak apakah? Jangan disambati mang itu aja umur 70 tahun sudah membuntut aja masih jena mencari nang kada baiknya tuh berarti cari nang baiknya na mana? Ya Allah, Sidin umur 60 tahun sudah, ulun hanya 40 tahun, artinya ulun belum lahir, Sidin sudah 20 tahun beribadah sudah Sidin. Ulun belum lahir sudah, belum lahir lagi Sidin sudah beribadah. Itu nang kita pandang, jangan memandang nang kada baiknya aja terus. Aku belum lahir, Sidin sudah tahu lawan Allah. Aku belum lahir, Sidin sudah menggawi sembahyang. Aku belum lahir, Sidin sudah menggawi puasa Ramadan. Itu nang kita pandang bila orang nang lebih tuha daripada kita. Lebih mulia Sidin daripada aku. Sidin panjang umur, baik amal. Aku belum tentu panjang umur kayak Sidin, belum tentu kau beramal baik kayak Sidin. Ya kalau orang nang baik itu panjang umurnya, bagus amalnya. Amun nang kada baik, panjang umur tapi membala. Nah, baik wan mati akan wahini jatuh sudah. Wanilah, adalah wani berdoa kayak itu. Ya Allah, bila ulun pacangan kada baik, mati akan ulun wahini adalah wani berdoa kayak itu. Dada bang, nang ada tuh ya Allah sugihakan bang ulun, yang itu rancak tuh doa tuh. Ya Allah, berilah ulun jodoh nang bungas. Nang sugih, nang keturunan orang nang baik, apalagi agamanya baik, arat moha sesuaikan lawan diri seorang. Ya Allah, ada kalau nang gambar tuh, mudah-mudahan ulun berjodoh nang kaya Nisa Sabian aja. Seorang gawian menjinit hari-hari, berdoa nang kayak itu, udah sesuai. Itu yang pertama, bila kita hendak supaya memandang orang itu lebih baik, yang pertama orang tuha dulu. Lawan orang tuha itu jangan pernah kita memandang remeh, jangan pernah kita memandang Sidin lebih jelek daripada kita. Kita pandang sebaliknya, Sidin lebih mulia daripada kita. Nang apa dah kita lihat gawian Sidin secara jahir, marah kayak apakah? Kita kada tahu. Kita kada tahu. Ada kalau kisah riwayat guru sekumpul nang orang di Kaltim, Habib di Kaltim, Habib orangnya di Kaltim. Sidin meninggal, sakampungan orang kada ada nang mendatanginya ke rumah. Sekalinya apa? Guru sekumpul datang. Guru sekumpul datang berombongan pulang bakapal. Langsung dimandi bubuhan guru sekumpul, nama mandi mengapani menyembahyangi dan menguburakan. Jar orang kampung apa Sidin tuh gawiannya jar duduk-duduk di tukang penjudi, duduk-duduk di orang pamabuk. Sidin gawiannya ada tahu pang ujar bini Sidin. Sidin imbah bulik dari situ berdoa semalaman menangis. Nah ya Allah ampunilah dosa-dosa orang nang berjudi tadi. Ya Allah ampunilah dosa-dosa orang nang mabuk-mabukan tadi. Kan ada tahu kita jangan pina apa iyanya gam. Melihat bubuhan nang kupu-kupu malam, bubuhan nang di apa tuh? Kesana sedikit pada rumahku tuh. Melihat nang kayak itu rasa baik seorang lah salah. Belum tentunya sampai mati nang kayak itu. Kita nak dudukan di majelis ini belum tentu sampai ke mati. Burusiah kena hilang diberi Allah, dicabut Allah taufik hidayah. Inya nang diberi Allah taufik hidayah pulang bertaubat. Udah tahu pang kita. Riwayat bersiksa ya kalau wali Allah Ta'ala murid Sidin 70.000 nang bisa terabang kan muridnya aja tuh apalagi Sidinnya bah padahal tadinya terabang lagi nah apa akhirnya mati dalam keadaan su'ul khotimah. Nah na'udzubillah kita nang kayak itu. Makanya selalulah kita berbaik sangka, selalulah kita husnuzon supaya mudah-mudahan husnul khotimah. Jangan selalu suuzon, ditakut-tanakan orang yang selalu suuzon itu akhir-akhirnya bisa su'ul khotimah. Na'udzubillahi min zalik. Nah, yang pertama bila melihat orang tuha, Sidin mulia daripada aku belum lahir, Sidin sudah beribadah. Aku belum lahir, Sidin sudah tahu lawan Allah. Ada tahu kita. Yang kedua ujar Sidin,
orang yang lebih anum daripada kita. Kakanakan. Ini ada kakanakan ditarik, ikatik di telinga. Oh my. Bila ada kakanakan salah ikam tuh ada tahun apa-apa lagi. Aku ini berpengalaman sudah. Aku ini banyak makan makan asam garam sudah. Pina paiyanya pina seorang yang lebih bagus daripada inya. Kayak apa kita memandang inya yang lebih bagus daripada kita? Oh, inya lebih anum daripada aku. Inya belum lahir, aku sudah bermaksiat. Inya belum lahir, aku sudah berdosa. Inya belum lahir, aku sudah durhaka lawan Allah Ta'ala. Itu yang kita pandang. Supaya nang anum tadi lebih mulia daripada kita. Jangan kita nang lebih mulia daripada inya. Inilah, jangan nang mentang-mentang umur tuha, lawan kakanakan paiyanya. Kamu ada tahu lagi nangai? Aku ini sudah belajar ke sana kemari sampai ke Hadramaut, ke Aras, aku belajar sudah. Ikam belum napa-napa, belum tentu kalau bininya diangkat Allah jadi wali. Adakah? Ya kalau contoh Imam Abu Hanifah, umur sidin 8 tahun, sudah kau mengalahkan orang berdebat di tengah lapangan. Nang orang-orang alim nang tuha-tuha kada kau mengalahkan berdebat. Imam Abu Hanifah kawa berarti jangan meremehkan ya kan? Kalau pindah kekanakan dari beda Allah kelebihan biar. Imam Syafi'i umur sidin berapa 7 tahun kah? Guru nang sudah hafal Quran. Kita berapa sudah umur? 40, 30. Yasin aja 10 ayat aja. Tukin bisa tapun lilit masih. Jangan pindah paiyanya. Lihati siapa toh yang dibawa almarhum Ali Jabir itu siapa? Musa. Anumnya kakanakan ninya hafal Quran. Mun kita waduha aja bisa taka sabihis ya rolan dah. Jadi imam pinapa iyanya dari bang. Ya bila orang nangka itu sudah paiyanya kan. Bila kada jadi imam ada hakun sembahyang di masjid. Ada hakun sembahyang di langgar. Bila ada saruan, bila kada disuruh baca doa bulik. Katulahan sakampungan jar mesti apa aku nang kada aku disuruh duduk di buncu ya aku nih wali tau lah jabah wala sako wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairu wa abqa inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Bingung hendak rokok dia jamaah bingung juga kenapa jadi tadi maka wadduha jadi jamaah dia makmum timbul suhufil ula akhirnya jangan paiyanya udah seorang yang paling buruk itu aja sudah kada disuruh orang jadi imam ada papa bagus lagi nyaman kada jadi imam kan coba mau jadi imam nih lah jadi imam nih kada ingat ini rakaat ketiga ke keempat kah ketiga ke keempat apa berpikiran benar hendak berdiri kalau pindah rakaat keempat sudah hendak kada berdiri kalau pindah rakaat ketiga babaya berdiri subhanallah jangan makmum kan dia jua aja supan ngalah coba mun makmum ini rakaat keberapa aja makmum kada tahu urusan kada pernah memikirkan berusia 3 nih berusia 4 kada pernah imam memikirkan kan jadi jangan paiyanya udah bila kada disuruh orang jadi imam jadi makmum kada disuruh orang baca doa umpat makan udah paaminakan aja gini ya sudah kawal imam tuh coba kayak ini nang jadi imam nih jangan bangga nang disuruh orang jadi imam tuh jangan bangga kawal disambat imam mun makmumnya ada kawa jadi makmum juga iyanya ada kawan na sengaja ku sembahyang waktu maghrib 3 rakaat jadi imam karena Allah Ta'ala kada kawa bila makmum kada ada berarti nang harat siapa makmum pada imam kada ini nama bacaan nih nah aku nih bacaan harat lah kada dibunguli buan ikam cukap aku nah buan ikam nyaman kisahan aja apa harat lah kada aku nama baca buan ikam mendengar nyaman buan ikam harat lah juga jaka kada ada buan ikam bungol aku membaca seorang anak kayak ini nah ya picap harat buan ikam berarti pada aku makanya jar apa man kasura kalamuhu kasura eteraduhu barang siapa nang banyak bepander banyak salahnya banyak dosanya berarti di sini nang paling banyak dosanya siapa aku nang bepander terus bukan kamu kenapa ada tertawaan aja tuh nang orang muda lebih dari kita
Nang ketiga, kita harus memandang sidin lebih baik daripada kita apa? Orang nang kaya. Orang sugih. Pandangnya lebih baik daripada kita. Napa? Memandangnya di mana, mencari celahnya. Oh, sidin kawa bersedekah banyak, aku kada kawa. Sidin kawa membangun masjid, aku kada kawa. Sidin kawa mengadakan majelis, aku kada kawa. Sidin kawa menyumbang pesantren, aku kada kawa. Bari jauh mulia sidin daripada aku. Jangan nang dipandang sidin itu sugih tapi pamalar aja, jangan nang itunya nang dipandang. Kalau pang sidin harus ke sidin bila bersedekah itu pada lawan nyawa. Ada kalau beberan ya sidin. Sumbang sidin masjid, sumbang sidin pesantren, kita tahu kita. Bujur aja sidin, kada suah memberi kita. Tapi sidin banyak menyumbang ke lain. Bila kada suah memberi aku aja berarti pemalar tuh jana. Luput. Asan seorang tarus. Makanya bila memandang orang kaya, oh jauh lebih muliainya daripada aku. Kenapa? Inya kau menyumbang banyak, aku kada kawa. Inya kau bersedekah kemana-mana, aku kada kawa. Inya membantu kau fakir miskin, aku kada kawa. Jauh lebih muliainya daripada aku. Itu lawan orang kaya. Nang keempat orang miskin, jadi Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, ini mulai deh kita ngalih nih. Bila orang miskin daripada kita, jarang kita kau menganggap inya mulia daripada kita. Ya kalau napa ikam tuh aja jaka kada aku nang menjulungi duit hari-hari. Nah, mulai deh tuh. Ikam tuh semalam jaka kada berhutang pada aku, kada kawa jua berusaha nang kayak ini. Nah, jadi bawah daripada kita. Kayak apa celahnya supaya kita kau berbaik sangka lawan orang nang miskin? Satu, nang ianya dulu. Inya kena bila di akhirat hisapnya lebih ringan daripada aku. Nah, kadang ngalih kita mencari nang celah nang supaya kita kau baik sangka. Ya kalau Abdurrahman bin Auf, yalah 10 sahabat nang sudah dijamin oleh Nabi masuk surga, tatap tadudi daripada sahabat-sahabat yang lain masuk surga. Ini kita dijamin kada masuk surga gin syukur. Jar Habib Abdullah juga manuya ulun salam. Masuk surga itu biar di pelatarannya gin syukur nang kayak kita ini sudah. Apalagi nang kawa di dalam. Ini doa, ya Allah, kumpulkan ulun bersama para nabi, kumpulkan ulun bersama Rasulullah. Ini boleh berdoa tapi buktiakan lawan gawian. Namun nang berdoa nang kayak itu tapi orangnya sembahyang aja kada hakun. Kan? Ayo bila orang miskin kita memandangnya inya lebih nyaman hisapannya daripada aku di akhirat. Ada kalau kisah di Facebook tuh ada pernah juga membaca nang orang sugih mana orangnya. Ujarnya bila ada nah hakun kena mengawani aku di dalam kubur 40 hari, maka separuh hartaku kuberiakan. Ada tukang kayu bepada pada nang bini, amanya akulah nang mengawani sidin di dalam kubur 40 hari aja sugih kita pajangan. Ayo aja nang bini itu sarapian diulahkanlah iba mati meninggal nang sugih tadi diulahkan kuburan khusus karena ada bakawan di higa nang ba oksigen juga kawan nih. Masuk kayak nang tukang kayu tadi juga ke dalam kubur mengawani. Sekali datang mungkar nangkir nang ditakuni kada nang mati kada. Nang hidup tadi. Kenapa ikam di sini aja? Aku mengawani sidin aja. Ikam besin apa hidup di dunia? Besi kapak aja sebilah aja. Kapak tuh ikam gunakan kemana? Mencari kayu. Kayunya pun siapa ikam tabang? Kada tahu. Nah berarti kan berdosa sudah aja. Kemana ikam menjual? Ke pasar. Hasil itu kemana ikam menggunakan? Jadi jar nang tukang kayu tadi. Aku nang masih hidup, aku nang ditakuni. Besi kapak sebilah aja 40 hari ngitung-ngitung aja. Di puntal-puntalnya terus oleh mungkar nangkir. Besi kapak aja sebilah 40 hari. Nah itu aja diputar-putar aja terus nah oleh malaikat mungkar nangkir pertanyaan. Kapaknya dari mana? Hulunya ikam tuh kayu siapa nang dipakai? Ya kalau maasahnya ikam paasahan ampun siapa? Apalagi maasahnya pakai banyu siapa ikam bahasa? Banyak pada pertanyaan. Kadagin jenya aku kada jadi mengambil nang kekayaan tadi. Hamba hari ke 39 hari keluar sidin. Kamu nyarah aku di sidin sudah. Mungkar nangkir aku nama aku ditakuni. Kan ayo kita amun harta banyak. Pacangan mengalihi hisab kita berarti jauh lebih mulia orang nang miskin. Inya sudah ke surga, seorang masih di padang mahsyar situ. Kan jadinya mana kita mulianya daripada inya. Itu nah supaya orang miskin tadi masih mulia inya daripada kita. Nang ketiga, nang kelima orang nang alim, ini nyata sudah kawan kita merendah lawan sidin. Ada orang alim ada mungkin bang kita nang aku mulia daripada sidin kita kawa. Bila orang alim nyaman sudah kita.
Jauh lebih mulia sidin daripada aku. Sidin banyak tahu amal ibadah, aku kada tahu. Sidin banyak berisi ilmu nang kawa diamalkan, aku kada tahu. Itu nyaman sudah. Nang keenam, lebih mulia inya daripada aku, yaitu orang gila. Nah, ini ngalih benar kita nih. Ini orang gila umpat dihulut, umpat mahuhulut kita, umpat manawak. Padahal belum tentu inya lebih hina daripada kita. Bisa jadi inya mulia daripada kita. Mana pandangan kita supaya inya lebih mulia daripada kita? Inya kadada kewajiban. Inya kadada tanggung jawab. Kewajiban nang syariat kadada. Kewajiban untuk mengenal Allahnya kadada. Kita ada kewajiban-kewajiban nang kayak itu. Sudahlah kita menuntasakan kewajiban kita. Sedangkan inya kadada. Artinya inya bila mati langsung aja lagi kadada pertanyaan apa-apa. Amun kita bila mati, Allah ditakuni malaikat mungkar nangkir itu kayak apa? Karena pas kita ini sudah ya kalau nyaman nah amun di sini marabuka Allah, waman nabiyuka Muhammad, wama dinuka Islam nyaman. Ini tukang baca talakin nih nyaman nah. Pas orang mati kita kayak apa juga? Ada tahu? Kalau panggilnya bila mati bapasan namanya. Kena bila aku mati kain kapan gue tulisakan jawabannya lah. Asal menyontek kada kawa. Tapi bila kada kawa, tetap kada kawa. Ada kegampangan. Dalam riwayat Sayyidina Umar aja, Sayyidina Umar singanya padang pasir sudah tuh. Waktu mungkar nangkir pertama datang tegantar juga. Ayo biar melihat mungkar nangkir tegantar juga kada kegampangan kena kalupang kena bila mungkar nangkir datang pokoknya boy berdamai aja. Kada kawa di boy berdamai nang berdua nih itu. Ada istilah nah berdamai aja lah. Ada kompromi gitu. Kalau bang ya na bila malaikat mungkar nangkir datang ke boy warung mau ngopi ada kawa ada istilah nih itu pokoknya inya nah apa nang diperintah Allah malaikat tuh kada pernah menolak pasti digawi sih. Tapi nang kawa manui mungkar nangkir ya Abu Nawas saja kisahnya ya kalau Abu Nawas ujar Abu Nawas bila aku mati kena bungkus aku lawan kain kapan nang buruk babaya mati Abu Nawas dikubur datang mungkar nangkir marabuka aja salah hikam Abu Nawas lihat kain kapan ku buruk sudah kenapa hikam aku nih aku tuh nang di sebelah tuh najenah hanyar aja tapi yang kita ambil kisahnya tuh lah Abu Nawas tuh bujur aja kisahnya gitu tapi ada hikmahnya. Nah apa maksud daripada kisahnya itu? Berarti Abu Nawas tuh mati sebelum Sidin mati. Berarti Sidin masih hidup tuh Sidin sudah mati. Berarti Sidin lawas sudah mati. Makanya jangan itu kan mutu qabla antamut matikanlah dirimu sebelum engkau mati. Nah itu nanti dipakai oleh Abu Nawas tuh. Abul Khawas ngaran Sidin tuh di sini bernama Abu Nawas menyambat ada di perpustakaan Kalampayan tuh ada kitab kisah-kisah Abul Khawas tuh banyak ya. Nah, itu artinya Abul Khawas tadi, Abu Nawas itu sudah mati sebelum Sidin mati. Makanya Sidin mengaku aku lawas sudah jadi Sidin mati. Nah, panang dimatiakan nafsu kita dikalahkan. Jangan inya terus nang berpuasa. Awal kita mematiakan diri kita sebelum kita mati. Menang pacangan hidup nafsu terus nang dituruti kada ada pacangan tuh. Ada kegampangan kita pacangan ditakuninya bihimat di sana. Marabuka siapa Tuhan engkau? Allah jadi kita menjawab ngaramput jar. Pada pernah kita menyembah Allah mengaku Tuhan Allah lah kita. Ya kalau apalagi waman nabiyuka siapa nabi engkau Muhammad jadi kita ngaramput dia bukan nangkir. Pada pernah hikam menggawi sunnah-sunnah Nabi, kada pernah hikam membaca salawat kepada Nabi mengaku umat Nabi Muhammad lah. Wa madinuka Islam ya kita ngaramput inya pulang kada pernah hikam menjalankan syariat-syariat Islam. Apalagi waman ikhwanuka siapa saudara-saudara engkau al muslimun wa muslimat ikhwani ya kita ngaramput nya bukan nangkir juga. Waktu di dunia hidup bercakut aja terus lawan tetangga, awar bahualan aja lawan orang mengaku saudara lah. Namun kita bedang sanakan jangan lagi ada nang bahasa sarikan. Ini kayak bukuan BSP nih. Amun mengaku sahabat dunia akhirat, dan sanak dunia akhirat, jangan lagi ada nang baca cakutan, jangan lagi ada nang bahihirian, jangan ada lagi nang bahasa sarikan. Kayak apakah, jangan bahasa sarikan. Itu saudara sudah. Nanang terakhir
Nang ketujuh, orang ini lebih mulia daripada aku, siapa? Orang kafir. Kan sampai orang kafir aja kita harus selalu husnuzan lawan orang itu. Apa? Kita memandangnya bisa jadi inya kafir wayah ini tapi hendak meninggal karena diberi Allah taufik hidayah, diberi Allah petunjuk inya masuk Islam. Kita nang hidup nang kayak ini merasa Islam masih karena selalu suuzon lawan orang, bursiah, nauzubillah, mati dalam keadaan sul khotimah. Nah itu yang kita takutan akan. Jangan pernah kita merasa baik daripada orang kafir. Orang kafir bisa jadi inya kena masuk Islam. Kita nang orang Islam ini ada jaminan kita sampai ke mati husnul khatimah, mati membawa iman. Cuman kita selalu berharap, makanya jangan pernah ditinggalkan lah timba tuntung sembahyang. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah 3 kali. Jangan pernah ditinggal gitu. Karena ulun ada tuh baca semalam itulah ulama besar di Hadratul Maut, tapi kada membaca ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Akhirnya sendiri meninggal dalam keadaan baik. Dan kita berharap terus bahwa kita mati dalam keadaan husnul khotimah. Nah ini yang untuk mencapai keberuntungan dunia dan akhirat. Orang yang dipilih menjadi orang yang baik ialah orang yang baik sangka pada orang lain dan buruk sangka pada diri sendiri. Sebaliknya, orang yang tidak dipilih Allah menjadi orang yang baik dan tidak akan mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat, yaitu inya selalu berbaik sangka pada diri sendiri dan buruk sangka pada orang lain. 7 golongan yang harus kita pandang lebih baik daripada kita. Yang pertama orang tuha, yang kedua orang nang lebih anum daripada kita, yang ketiga orang kaya, yang keempat orang miskin, yang kelima orang alim, yang keenam orang gila, yang ketujuh orang kafir. Itu kita pandang lebih mulia daripada kita. Di antara amalan lah supaya insya Allah kita kawa selalu memandang orang lebih baik daripada kita, supaya insya Allah kita mudah-mudahan kawa memandang wajahnya Rasulullah, supaya kawa memusyahadah lawan Allah. Di antaranya nang setiap kali nang orang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah jangan baca marhaban bihabibi wa qurrata aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ucup sapuakan ke mata. Itu di antara amalannya. Supaya kita kawa selalu memandang orang lebih baik daripada kita, dan mudah-mudahan kawa memandang wajah Rasulullah, mudah-mudahan kawa musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu amalannya di antaranya. Apalah? Mau kada apa kita takuni Guru Ridwan lah. Jangan bertakun ada ulun lagi, ulun sudah madahi di sini nah. Guru Ridwan pulang, suruh catat tuh fotokopi pulang, Hendi pulang fotokopi. Nah itu di antara amalannya, itu pulang di antara amalan supaya kita jangan apalagi yang tuh jangan selalu bersedih, jangan selalu duka cita. Ini ulun ambil dari almarhum guru Pal 2, Guru Muhsin. Pada tahu apa ada kasidin juga membadahkan di majelis waktu itu masih di rumah. Imbah tuntung salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, andak tangan ke atas bumbunan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma dhhab anil hammi wal hazan. Hanya sabuakan kamu ha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma dhhab anil hammi wal hazan. Ya Allah, jauhkan atau hilangkan dari ulun hammi itu duka cita. Apa? Ialah hammi duka cita, hazan kesedihan. Itu di antara amalannya supaya kita jangan banyak bersedih, jangan banyak berduka cita. Nah apa? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim walahum yahzanun. Bila kita sudah kawa, jangan gelisah lagi, jangan duka cita lagi, jangan bersedih lagi. Insya Allah mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan wali-wali Allah. Walaupun nang ada dikenal orang, ada apa-apa, yang penting Allah tahu. Mun Allah nang tahu, ya sudah. Nah itulah. Nah malam ini malam terakhir kita. Imbah ini kita libur bulan Ramadan. Mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, sampai ke hari raya kita kalau menunaikan ibadah puasa, dan mudah-mudahan di hari raya kita bagaikan anak yang baru dilahirkan dari mama kita, yaitu suci daripada dosa-dosa, dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita selama di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun pribadi minta halal dan minta ridha, minta ampun dan minta maaf, serta ulun minta doa dari pian-pian sabarataan.
Mudah-mudahan ulun istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ulun senantiasa diberikan Allah taufik hidayah, dan mudah-mudahan selalu kawa membimbing anak bini dan keluarga ulun. Mudah-mudahan pian-pian berataan kayak itu juga berataan lah. Dan ulun minta doa juga hari Sabtu subuh insyaallah ulun berangkat lawan bubuhan kawanan di Pas 11, 2 buah mobil bis jarahan ke hulu sungai. Minta doa mudah-mudahan kami selamat berataan, dan yang lebih-lebih lagi, yang bagus lagi, itulah yang bagus lagi, mendoakan lawan menyangui itu bagus lagi tuh. Mendoakan aja kurang abdal tuh, mendoakan aja tuh. Ya itulah begayaan tuh, begayaan. Tapi bujuran. Kita halal minta ridha berataan lah. Mudah-mudahan kita husnul khatimah berataan lah. Ala hadinihi wa ala kulli nitin salih wa ala hadratin nabi al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وذرياتنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير إنك على كل شيء قدير اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا اللهم سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Minta halal minta ridha berataan lah aja Hendi.